Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Lembu Betina. Orang-orang yang bodoh di antara manusia akan berkata, apakah yang memalingkan mereka dari kiblat yang sejak dahulu mereka menghadapnya? Katakanlah, timur dan barat adalah milik Allah. Dia memberikan petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki ke jalan yang lurus. Demikian pula kami telah menjadikan kamu umat pertengahan, supaya kamu menjadi saksi atas manusia, dan agar Rasul pula menjadi saksi atas kamu. Kami tidak menjadikan kiblat yang dahulu kamu menghadapnya itu, melainkan agar kami mengetahui siapakah yang benar-benar mengikut Rasul dan siapa yang berpaling tada. Sungguh, itu adalah amat berat, kecuali bagi orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Dan Allah tidak akan mensia-siakan iman kamu. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kami melihat wajahmu sering mendongak ke langit, maka kami benarkan kamu berpaling menghadap kiblat yang kamu sukai. Oleh itu, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram, dan di mana saja kamu berada, hadapkanlah wajah kamu ke arah itu. Sesungguhnya orang-orang yang diberi kitab tahu bahawa itu adalah kebenaran daripada Tuhan mereka, dan Allah tidak lalai akan apa yang kamu amalkan. Jika kamu berikan semua ayat kepada orang-orang yang diberi kitab itu, mereka tidak akan menuruti kiblatmu, dan kamu tidak akan menuruti kiblat mereka. Sebahagian dari mereka juga tidak akan menurut kiblat sebahagian yang lain. Dan jika kamu menuruti keinginan mereka setelah sampai ilmu kepadamu, tentu kamu termasuk orang yang zalim. Orang-orang yang telah kami berikan kitab itu mengenalnya seperti mereka mengenali anak-anak mereka sendiri. Sesungguhnya sebagian dari mereka berusaha menyembunyikan kebenaran itu, sedangkan mereka mengetahuinya. Kebenaran itu dari Tuhan kamu, maka janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang ragu. Setiap umat ada kiblat yang mereka menghadap ke arahnya, maka berlumbalah kamu di dalam kebaikan. Kerana di mana saja kamu berada, pasti Allah kumpulkan kamu semuanya. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Dan dari manapun kamu keluar, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Sesungguhnya ketentuan itu benar daripada Tuhan kamu. Allah tidak lalai terhadap apa yang kamu amalkan. Dari manapun kamu keluar, maka hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan di mana saja kamu berada, maka hadapkan wajahmu ke arah itu, agar tidak ada lagi alasan bagi manusia mencela kamu, kecuali orang-orang yang zalim di antara mereka. Maka janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku, dan supaya aku sempurnakan nikmatku kepada kamu, dan supaya kamu mendapat petunjuk. Sebagaimana kami telah mengutuskan kepada kamu seorang Rasul daripada kalangan kamu, yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu, menyucikan kamu, dan mengajarkan kepada kamu kitab dan hikmah, serta mengajarkan kamu apa yang belum kamu ketahui. Oleh itu, ingatlah kamu kepadaku, supaya aku membalas kamu dengan kebaikan dan bersyukur kepadaku. Janganlah kamu kufur. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan dengan sabar dan dengan solat. Sungguh Allah berserta orang-orang yang sabar. Janganlah kamu mengatakan terhadap orang yang terbunuh di jalan Allah telah mati, sebenarnya mereka itu hidup, tetapi kamu tidak menghindarinya. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang yang apabila ditimpa musibah,
Mereka berkata, sesungguhnya kami adalah milik Allah dan kepadanya kami akan kembali. Mereka itulah yang mendapat keampunan dan rahmat daripada Tuhannya. Dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuknya. Sesungguhnya Safa dan Marwah merupakan sebahagian dari syiar Allah. Maka barang siapa beribadat haji ke Baitullah atau berumrah, tidak ada dosa baginya mengerjakan sa'i di antara keduanya. Dan barang siapa yang kerelaan hati mengerjakan kebajikan, maka Allah memberikan balasan pahala lagi maha mengetahui. Sesungguhnya orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan merupakan keterangan-keterangan dan petunjuk setelah kami jelaskan kepada manusia di dalam kitab. Mereka itu dilaknat Allah dan sekalian makhluk, kecuali mereka yang bertaubat, perbaiki diri serta menjelaskan, maka aku terima taubat mereka, dan aku maha penerima taubat lagi maha penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mereka mati di dalam keadaan kekafiran, mereka itulah orang-orang yang dilaknat Allah, para malaikat dan manusia sekaliannya. Mereka kekal di dalam laknat itu, tidak diringankan azab sengsaranya, dan mereka tidak dipedulikan. Dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang, kapal yang berlayar di laut membawa yang bermanfaat bagi manusia. Apa yang diturunkan Allah dari langit berupa air, lalu dengan itu dihidupkannya bumi setelah matinya. Dan Dia biarkan di dalamnya bermacam binatang dan peredaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Sesungguhnya itu tanda-tanda bagi orang yang menggunakan akal fikiran. Terdapat juga di antara manusia ada orang yang menyembah Tuhan selain Allah sebagai tandingan, yang mereka cintanya seperti mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman sangat besar cintanya kepada Allah. Sekiranya orang-orang yang berbuat zalim itu mengetahui ketika mereka melihat azab pada hari kiamat kelak, bahawa kekuatan itu semuanya milik Allah, dan bahawa Allah sangat keras azabnya, iaitu ketika ketua-ketua kaum yang menjadi ikutan itu berlepas diri daripada orang-orang yang mengikutinya, sedangkan mereka melihat azab itu, dan segala hubungan di antara mereka terputus. Dan orang-orang yang menjadi pengikut berkata, alangkah baik jika kami dikembalikan ke dunia, tentu kami berlepas diri dari mereka, seperti mana mereka berlepas diri dari kami. Demikianlah Allah memperlihatkan kepada mereka perbuatan mereka yang menjadi penyesalan mereka, dan mereka pula tidak akan keluar dari neraka. Wahai manusia, makanlah dari yang halal dan baik yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan, kerana sungguh syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji, dan supaya kamu berkata tentang Allah apa yang tidak kamu ketahui. Dan apabila dikatakan pula kepada mereka, ikutlah apa yang telah diturunkan oleh Allah, mereka menjawab, tetapi kami mengikuti apa yang nenek moyang kami lakukan. Padahal nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apapun dan tidak pula mendapat petunjuk. Dan perumpamaan bagi orang kafir adalah sama seperti orang yang berteriak memanggil binatang yang tidak dapat memahami selain daripada mendengar suara panggilan sahaja. Mereka itu pekak, bisu dan buta. Kerana itulah mereka tidak dapat menggunakan akalnya. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah daripada rezeki yang baik yang kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu memang hanya beribadah kepadanya. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan atas kamu memakan bangkai darah, daging babi dan binatang yang disembelih tidak kerana Allah, tetapi barang siapa terpaksa bukan kerana menginginkannya dan tidak melampaui batas,
maka tidaklah ada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang sembunyikan apa yang telah diturunkan Allah, yaitu kitab, dan menjualnya dengan harga murah, mereka hanya menelan api neraka di dalam perutnya. Dan Allah tidak akan menyapa mereka pada hari kiamat, dan tidak akan menyucikan mereka. Mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Mereka itulah orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk, dan azab dengan meninggalkan keampunan Allah. Maka alangkah beraninya mereka menentang api neraka itu. Yang demikian itu kerana Allah telah menurunkan kitab dengan kebenaran. Sesungguhnya orang-orang yang berselisih tentang kitab itu, sebenarnya mereka berada di dalam perpecahan yang jauh. Kebajikan itu bukanlah menghadapkan muka kamu ke arah timur dan ke barat, tetapi kebajikan itu ialah percaya kamu kepada Allah, hari akhirat, malaikat-malaikat, kitab-kitab, nabi-nabi, dan memberikan hartanya yang disayangi kepada kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, musafir, peminta-peminta, dan hamba yang menuntut kemerdekaan, yang mendirikan solat, memberi zakat, dan orang-orang yang menepati janji apabila berjanji, dan orang-orang yang sabar di dalam kesempitan dan penderitaan di dalam masa peperangan. Mereka itulah orang yang benar, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu kisas berkenaan dengan orang yang dibunuh, iaitu orang merdeka dengan orang yang merdeka, hamba dengan hamba, perempuan dengan perempuan. Tetapi barang siapa yang mendapat maaf daripada saudaranya, hendaklah dia mengikuti dengan yang baik dan membayar diat kepada yang baik. Dan demikian itu adalah keringanan dan rahmat daripada Tuhan kamu. Barang siapa melampaui batas setelah itu, maka dia akan mendapat azab yang sangat pedih. Dan di dalam hukum kisas itu ada kehidupan bagi kamu, wahai orang-orang yang berakal fikiran, supaya kamu bertakwa. Diwajibkan ke atas kamu apabila maut hendak menjemput seseorang di antara kamu, jika dia meninggalkan harta, berwasiatlah untuk kedua orang tua dan karib kerabat dengan cara yang baik, sebagai suatu kewajipan bagi orang-orang yang bertakwa. Barang siapa mengubahnya setelah mendengar, maka sesungguhnya dosanya hanya bagi orang yang mengubahnya. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tetapi sesiapa yang bimbang bahawa pemberi wasiat itu tidak adil atau berbuat salah, lalu dia mendamaikan antara mereka, maka dia tidaklah berdosa. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang yang sebelum kamu, supaya kamu bertakwa, yaitu beberapa hari yang tertentu. Maka barang siapa di antara kamu sakit atau musafir, maka sebanyak hari itu pada hari-hari yang lain. Dan bagi orang yang berat menjalankannya, wajib membayar fidyah, iaitu memberi makan seorang miskin. Tetapi barang siapa dengan kerelaan hati memberikan lebih daripada yang ditentukan itu, maka itu lebih baik baginya. Dan puasa kamu itu lebih baik bagi kamu, jika kamu mengetahui. Bulan Ramadan adalah yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk untuk sekalian manusia, dan keterangan-keterangan yang menjelaskan bagi petunjuk itu dan pembeza. Kerana itu, barang siapa di antara kamu yang menyaksikan anak bulan itu, maka hendaklah dia berpuasa. Dan barang siapa yang sakit atau bermusafir, maka sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kemudahan bagi kamu dan tidak menghendaki kesukaran bagi kamu, dan juga agar kamu mencukupkan bilangan puasa, serta kamu mengagungkan Allah kerana petunjuknya yang diberikan kepada kamu, dan agar kamu bersyukur. Apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku memperkenankan permohonan orang yang berdoa kepadaku. Maka hendaklah mereka menyahut seruanku
dan percaya kepadaku, agar mereka sentiasa dalam kebenaran. Dihalalkan bagi kamu pada malam hari puasa bercampur dengan isteri-isteri kamu. Mereka itu adalah pakaian bagi kamu, dan kamu adalah pakaian bagi mereka. Allah mengetahui bahawa kamu tidak dapat menahan dirimu sendiri, tetapi Dia menerima taubatmu dan memaafkan kamu. Maka sekarang campurilah mereka dan carilah apa yang ditetapkan Allah bagi kamu. Makan dan minumlah sehingga nyata bagi kamu antara garis putih dan garis hitam, iaitu fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai malam. Tetapi janganlah kamu campuri mereka ketika kamu beriktikaf di dalam masjid. Itulah batas-batas larangan Allah, maka janganlah kamu dekatinya. Demikian Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka bertakwa. Jangan kamu makan harta antara kamu dengan jalan yang salah. Jangan kamu menghulurkan harta kamu kepada para hakim dengan maksud agar dapat memakan sebagian harta orang lain itu dengan jalan dosa, padahal kamu mengetahui. Mereka bertanya kepada kamu tentang bulan sabit. Katakanlah, itu adalah petanda waktu bagi manusia dan haji, dan bukanlah suatu kebajikan memasuki rumah dari belakang. Tetapi kebajikan adalah orang-orang yang bertakwa, dan masuklah rumah melalui pintu-pintunya. Serta bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Dan perangilah kerana Allah akan orang yang memerangi kamu. Tetapi janganlah kamu melampaui batas, kerana sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Bunuhlah mereka di mana saja kamu menemui mereka, dan usirlah mereka seperti mana mereka mengusir kamu. Sedangkan fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Dan janganlah kamu perangi mereka di sekitar Masjidil Haram, kecuali jikalau mereka memerangi kamu padanya. Jika mereka memerangi kamu, maka bunuhlah mereka. Demikianlah balasan bagi orang yang kafir. Tetapi jika mereka berhenti, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan perangilah mereka itu sehingga tidak ada lagi fitnah, dan sehingga agama itu hanyalah untuk Allah semata-mata. Kemudian jika mereka telah berhenti, maka tidaklah ada lagi permusuhan melainkan terhadap orang-orang yang zalim. Bulan haram dengan bulan haram, dan sesuatu yang dihormati itu berlaku kisas. Maka barang siapa yang menyerang kamu, maka seranglah dia setimpal dengan serangannya terhadap kamu. Dan bertakwalah kepada Allah, dan ketahuilah bahawa Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Dan infakkanlah kerana Allah, dan janganlah kamu menjerumuskan diri kamu dalam kebinasaan. Dan berbuat baiklah kerana sesungguhnya Allah menyukai orang yang berbuat baik. Sempurnakan haji dan umrah kerana Allah. Tetapi jika kamu terkepung, maka hadyu yang mudah didapati. Jangan kamu mencukur kepalamu sebelum hadyu sampai di tempat penyembelihannya. Jika ada antara kamu sakit atau ada suatu penyakit di kepalanya, maka dia wajib berfidyah, iaitu puasa, bersedekah atau berkorban. Apabila kamu di dalam keadaan aman, maka sesiapa mengerjakan umrah sebelum haji, sembelihlah yang mudah didapati. Tetapi jika dia tidak mendapatkannya, maka berpuasa 3 hari di dalam haji dan 7 setelah kamu kembali. Itu seluruhnya 10. Demikian itu bagi orang yang bukan penduduk Masjidil Haram. Bertakwalah kepada Allah, dan ketahuilah bahawa Allah sangat keras hukumnya. Haji itu ialah bulan yang telah dimaklumi. Sesiapa mengerjakan haji di dalam itu, maka janganlah dia berkata rafas, berbuat maksiat dan bertengkar dalam haji. Segala yang baik yang kamu kerjakan, Allah ketahuinya. Bawalah bekal, kerana sungguh sebaik-baik bekal itu ialah takwa. Dan bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang berakal sihat. Bukanlah suatu dosa bagi kamu mencari kurnia dari Tuhan kamu. Maka apabila kamu bertolak dari Arafah, maka berzikirlah kepada Allah di Masyaril Haram, dan berzikirlah kepadanya sebagaimana dia telah memberikan petunjuk kepada kamu.
walaupun sebelumnya kamu benar-benar termasuk golongan orang yang tidak tahu. Kemudian bertolaklah kamu daripada tempat orang ramai bertolak dan mohonkanlah keampunan kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Apabila kamu menyelesaikan haji, maka berzikirlah kepada Allah sebagaimana kamu dulu menyebut-nyebut nenek moyang kamu. Bahkan berzikirlah lebih dari itu. Antara manusia ada yang berdoa, wahai Tuhan kami, berilah kami di dunia dan di akhirat dia tidak memperolehi bahagian apapun. Dan di antara mereka pula ada pula yang berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami daripada azab neraka. Mereka beroleh bahagian dari yang telah mereka kerjakan, dan Allah Maha cepat perhitungannya. Dan berzikirlah kepada Allah pada hari-hari yang telah ditentukan jumlahnya. Kemudian barang siapa mempercepatkan setelah 2 hari, maka itu tidak ada dosa baginya. Dan barang siapa mengakhirkannya, maka tidak ada dosa baginya. Bagi orang yang bertakwa. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, dan ketahuilah bahawa kamu akan dikumpulkan kepadanya. Antara manusia ada yang percakapannya tentang kehidupan dunia menarik hatimu, dan dia bersaksi kepada Allah mengenai isi hatinya, padahal dia adalah penentang yang paling keras. Dan apabila dia beredar, dia berusaha untuk berbuat kerosakan di bumi, serta membinasakan tanaman-tanaman dan keturunan. Sedangkan Allah tidak menyukai kerosakan. Apabila dikatakan kepadanya, bertakwalah kamu kepada Allah, bangkitlah kesombongannya untuk berbuat dosa. Oleh itu sesuai baginya Jahannam. Sesungguhnya itu seburuk-buruk tempat kembali. Dan di antara manusia yang mengorbankan dirinya untuk mencari keredaan Allah, dan Allah Maha Pengasih kepada hamba-hambanya. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan, dan janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Sungguh syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Maka jika kamu tergelincir setelah bukti-bukti yang nyata sampai kepadamu, ketahuilah bahawa Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Tidak ada yang mereka tunggu kecuali datangnya Allah bersama malaikat dalam naungan awan, dan diputuskan balasan untuk mereka. Dan hanyalah kepada Allah segala perkara dikembalikan. Tanyakanlah kepada Bani Israel, berapa banyak bukti nyata yang telah kami berikan kepada mereka. Orang siapa menukar nikmat Allah itu setelah datang kepadanya, maka sesungguhnya hukuman Allah sangat keras.